Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wa syukru lillah alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullih walau karihal kafirun walau karihal musyrikun walau karihal munafikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu man la nabiyya ba'dah. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah, Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana, Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa'. Kita hormati, kita muliakan segenap kepengurusan Masjid Raya Al-Falah Kecamatan Saloh beserta segenap unsur jajaran kepengurusan, pengurus pembangunan, pengurus wirid pengajian. Kemudian yang sama-sama kita hormati aparatur pemerintahan yang berhadir pada malam ini, mulai dari kepala desa, ketua BPD, ketua LPM, kepala dusun, ketua RW, ketua RT. Kita muliakan para guru, para buya, alim ulama, cerdik pandai, orang-orang tua, nenek mama, pemangku adat. Yang kami hormati dan yang kami muliakan segenap undangan jemaah Masjid Raya Al-Falah Kecamatan Saloh, bapak-bapak, ibu-ibu, rekan-rekan pemuda, remaja serta anak-anak kami, seluruh kita yang berhadir dalam acara Tabligh Akbar Pekan Maulid tahun 1445 Hijriah. InsyaAllah kehadiran kita malam ini di Masjid Raya Al-Falah semoga tercatat sebagai salah satu bentuk amal soleh, amal terbaik kita di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dimuliakan Allah, kita mulai peringatan Maulid Nabi kita malam ini dengan sama-sama mengucapkan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Bersyukur kepada Allah dengan mengisi sisa-sisa hidup, sisa-sisa umur yang masih ada dengan ketaatan. Orang yang beramal saleh itu tandanya dia mensyukuri nikmat umur yang Allah berikan. Hidup ini bapak dan ibu erat kaitannya dengan amal saleh. Hidup ini mesti diisi dengan amal saleh. Orang yang tidak beramal ketika dia masih hidup, maka orang itu tidak mengerti kenapa dia dihidupkan oleh Allah. Orang yang tidak beramal, maka dia pasti akan menyesal ketika mengakhiri kehidupan ini. Sebab bekal terbaik yang akan dibawa mati menuju kampung akhirat itu hanyalah amal saleh berbekal iman dan takwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Salawat dan salam Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bapak-bapak dan ibu-ibu, jemaah Masjid Raya Al-Falah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maulid Nabi ini merupakan salah satu bentuk kecintaan kita kepada Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Bapak dan Ibu, Maulid Nabi kita mengekspresikan cinta kepada Nabi. Kenapa kita Maulid Nabi? Jawabannya karena kita mencintai Nabi. Kenapa kita mencintai Nabi? Karena hanya Nabi Muhammadlah yang nanti akan menolong kita di akhirat. Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, iman ini tidak sempurna kalau tidak mencintai Nabi Muhammad. La yu'minu ahadukum, tidak sempurna iman kalian, kata Nabi, hatta akuna ahabba ilaih, sebelum aku kalian cintai, miwalidihi, melebihi cinta kepada orang tua, wa waladihi, cinta kepada anak cucu keturunan, wan nasi ajma'in, dan cinta kepada orang-orang lain, sahabat karib kerabat, manusia yang ada di sekeliling kita. Sebelum Nabi Muhammad dicintai melebihi cinta daripada yang lain, iman kita dikatakan tidak sempurna. Artinya iman yang sempurna itu mesti mencintai Nabi Muhammad. Lalu cinta ini bagaimana biar dia luar biasa? Salah satu mengekspresikan cinta itu tak lain tak bukan, malam ini kita buat acara seremonial, acara formalitas, bentuk mewujudkan semangat mencintai Nabi Muhammad dalam bentuk Maulid Nabi, yang di dalamnya dibacakan sejarah kisah bagaimana kepribadian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, Nabi Muhammad manusia yang akan menolong kita di akhirat. Dalam Al-Quran terang benderang Allah katakan, yauma yafirrul mar'u min akhi, saudara kandung nanti tak dapat menolong kita di akhirat. Wa ummihi wa abi, ibu kandung dan ayah kandung tak dapat menolong di akhirat. Wa sahibatihi, istri tak dapat menolong suami, suami tak dapat menolong istri. Wa bani, anak-anak tak dapat menolong orang tua di akhirat. Lalu bagaimana peristiwa itu Pak Ustaz? Bagaimana gambaran manusia setelah malaikat Israfil meniup sangkakala, bangkitlah seluruh manusia dari kuburnya. Wa idzal kuburu bu'sirat, yang di dalam kubur dibangkitkan oleh Allah pada hari itu. Manusia berkumpul di padang mahsyar. Wa in kullun lamma jami'un ladaina muhdarun, hari itu kita akan menghadap Allah. Manusia datang berbondong-bondong menghadap Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana nanti acara demi acara yang akan dilalui, peristiwa demi peristiwa, mulai dari berkumpul sampai kita nanti dihisab, ditimbang, meniti sirah, sampai dimasukkan ke dalam surga. Barangkali Bapak dan Ibu kita berpikir manusia akan susah semenjak dia dibangkitkan sampai finalnya masuk ke dalam surga. Susah berkumpul, manusia berkeringat, keringatnya melampaui dahinya, keringat awak, polu awak melampaui dagu. Kita minum bukan keringat orang, yang awak minum di hari kiamat itu keringat awak sendiri. Minum keringat tak melepaskan dahaga. Kenapa? Karena keringat asin, keringat goom dak mani dah. Maka minum nan asin menambah awi. Akhirnya Bapak dan Ibu, manusia haus kehausan mencari tempat minum. Rupanya tempat minum di akhirat sudah Allah katakan dalam Al-Quran, inna a'tainakal kautsar, telaga Kausar menjadi tempat minum manusia. Pertanyaan, bagaimana bisa mendapatkan minum dari telaga Kausar? Yang memberikan izin minum waktu itu adalah Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Bapak dan ibu hadirin yang dimuliakan Allah, sampai umat iko nanti meniti sirah jembatan panjang tajam setajam podang. Masya Allah, bapak dan ibu, jembatan itu dikabarkan dia begitu halus, sampai jembatan itu digambarkan dalam bentuk rambut dibelah 7. Macam mana nanti kita meniti sirah? Namun ada kabar gembira itu datang bahwa Nabi kita, Nabi Muhammad, dia mendoakan umatnya di ujung jambatan. Nabi menunggu awak sambil mendoakan, selamatkan umatku ya Allah, selamatkan si fulan ya Allah, selamatkan si fulanah ya Allah. Nabi memohon kepada Allah agar kita diberikan keselamatan meniti jambatan Siratal Mustaqim. Memang bapak dan ibu, perjuangan Nabi Muhammad tak tanggung-tanggung. Sampai di situ Nabi menolong awak Pak Ustaz? Tidak. Bahkan bapak dan ibu, sampai umatnya yang masuk neraka sekalipun Nabi tak berhenti menolong. Bagaimana Nabi menolong umatnya yang sudah masuk neraka? Nabi datang menghadap Allah, ya Allah, mohon ya Allah, tolong ya Allah, masukkan umatku ke dalam surga. Mereka yang hari ini di dalam neraka, tetapi di dalam hati mereka masih ada iman kepadamu ya Allah, masih ada iman walaupun sebesar biji kurma. Nabi memohon karena modal keimanan yang ada di dalam hati kau. Nabi mohonkan kepada Allah supaya umatnya yang masuk neraka cakap Allah masukkan ke dalam surga. Begitu perjuangan Nabi Muhammad di akhirat, padahal dia sudah dijamin masuk surga. Nabi dijamin oleh Allah masuk surga, tapi beliau berjuang agar umatnya bagaimana selamat. Manusia yang sudah dijamin masuk surga, manusia yang tidak akan diciptakan surga oleh Allah kalau bukan untuknya, tapi ternyata dia tak masuk surga sebelum umatnya masuk surga. Bapak dan ibu yang dimuliakan Allah, maka perlu mencintai beliau, karena memang beliaulah yang akan menolong kita di akhirat. Oleh karena itu, Maulid Nabi ini bentuk cinta, walaupun dalam bentuk sekecil apapun. Ini ekspresi kita mewujudkan bahwa kita adalah umat yang sangat mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak dan ibu yang dimuliakan Allah, kalau masalah peringatan Maulid ini dibuat atau tak dibuat, boleh atau tak boleh, kita buka beberapa pendapat ulama. Dalam kitab Al-Iqtidah As-Siratil Mustaqim, Imam Ibn Taymiyah, beliau menuturkan tentang Maulid Nabi. Imam Ibn Taymiyah iko bapak dan ibu, ulama yang banyak digadang-gadangkan oleh saudara-saudara kita, yang mereka hari ini menyalahkan tidak boleh Maulid Nabi, bid'ah. Mereka selalu menggadangkan ulama. Salah satu ulama yang digadangkannya adalah Syekhul Islam Ibnu Taimiyah. Rupanya Imam Ibnu Taimiyah membolehkan peringatan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa kata beliau di dalam kitab Iqtidah As-Siratil Mustaqim? Fata'zimul Maulid, memperingati Maulid Nabi, memperingati Isra Mi'raj Maulid Nabi, acara-acara hari besar Islam, qad yaf'aluhu ba'dun nas. Maulid Nabi dilakukan oleh umat manusia sedunia. Maulid Nabi dilakukan oleh segenap umat Islam yang ada di seluruh dunia, bapak dan ibu. Jangan disangka Maulid Nabi kau di Indonesia aja. Indonesia bukan negara satu-satunya Maulid Nabi. Maulid Nabi di Brunei, di Malaysia, Maulid Nabi di Mesir, di Sudan, di Maroko, di Yordania, negara-negara Suria, mereka totalitas Maulid Nabi, bapak dan ibu. Belum lagi negara Eropah, Islam di Jerman, Islam di Perancis, belum lagi Islam di Afrika.
mereka maulid Nabi, jangan disangka hanya Indonesia maulid Nabi. Lalu apa kata Imam Ibn Taymiyah? Wa yakunu lahu ajrun azim. Yang membuat maulid Nabi mendapatkan pahala besar. Tak mendapat pahalanya Imam Ibn Taymiyah, pahala yang besar. Kenapa mendapatkan pahala yang besar? Li husni qasdihi, kerana yang datang ke Masjid Al-Falah salo malam ini, satu, niatnya yang elok, yang baik, menjalin silaturahmi, datang ke masjid mendengarkan ceramah. Yang kedua, apa alasan maulid Nabi mendapatkan pahala yang besar? Wa ta'zimi bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kerana kita sedang mengagungkan syariat Allah yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Acara maulid mendapatkan pahala yang besar. Siapa yang mengejek? Syekhul Islam Ibnu Taymiyah. Ustaz, tapi Arab Saudi kini tak maulid Nabi dah Pak Ustaz. Kiblat awak kan Arab Saudi. Bapak dan Ibu, coba tanya ke alumni yang pernah belajar di Arab Saudi. Bukan alumni kini. Mereka yang dulu belajar 20 tahun yang lalu, bio level Dr. Mawardi awak, Dr. Fikri Mahmud, mereka yang dulu belajar, cuba tanya kinya, maulid Nabi ndak Arab Saudi? Arab Saudi dulu maulid Nabi, kini Arab Saudi kau ndak maulid Nabinya Bapak Ibu. Apa itu Pak Ustaz? Nya sebab politik tu sampai ke agama. Lain pemimpinnya, lain di bawah. Tak perlu kita mengkajo ke Arab Saudi dah. Doke awak je kan cun itu je nyoba. Lain bupatinya, lain lo amalan Islamic Center. Tak perlu nyong-nyong awak ke Arab Saudi tanda. Iya ndak? Dulu pona bupati awak ndak maulid, maka Islamic Center ndak maulid Nabi. Tak perlu takajui awak dah. Tapi lihat bupati yang maulid lah. Makanya jan Arab Saudi lo patokan awak le. Sendi awak je le cun itu rumah. Dek apa? Dek politik itulah sampai kepada agama. Kalau ambo bupati pasti maulid Nabi. Nah, ada ndak ada dah. Jadi saya lepak dia le. Untuk di logun lah ketik kan. Bapak dan Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Maka semangat maulid Nabi ko kita pupuk. Apa sebab? Sebab maulid Nabi ko takkan hilang Bapak Ibu. Yang melakukan maulid itu kita ko melakukan amalan yang berdasar. Jangan kita memonis amalan siapa dan kalian buat. Amalan maulid Nabi ko bukan amalan-amalan wang bongak Bapak dan Ibu. Ulama yang membuat maulid Nabi ko ndak ulama kaleng-kaleng dah. Ulama yang luar biasa. Imam Suyuti, Imam Ibn Hajar, Imam Nawawi, dalam kitab-kitabnya mereka berkata maulid Nabi kau dianjurkan. Siapa Imam Suyuti itu Pak Ustaz? Ulama hafiz Quran, ulama hafal hadis, 2000 hadis beliau hafal. Itu nama buat maulid. Maka jangan kita menyalahkan. Kalau tak membuat maulid, keyakinan awak kini lain, silakan. Tak maulid Nabi silakan. Yang mana nanda elok tu? Kita menyalahkan orang yang tidak seamalan dengan awak. Jangan awak yang seamalan le mengguncang, membuat orang yang tidak seagama dengan kita. Lakum dinukum waliyadin. Kok ada orang yang tak seagama tu awak disalo ko? Tak boleh awak buat mereka dah. Isau membuat mereka tak lomak, tak nyaman beribadah. Kenapa? Kerana agama kita, agama mereka. Nan tak seagama je Pak. Tak bisa awak buat mereka ponyong dah. Kununlah awak nan seagama boleh. Maka jangan menjadi teroris awak dalam agama ko. Jangan menjadi isau, menjadi otoriter, menjadi tukang kompor. Dia apa? Nan tak seagama je tak boleh awak buat tidak nyaman di dunia ko. Nah, apa dek termanuk? Alun kau lupa lumi sedok dulu. Bapak dan Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala.
Jadi dipupuk semangat maulid. Apa sebab? Sebab yang kita khawatirkan bukan awak. Anak-anak awak macam mana mereka nanti semangat. Awak godek le semangat sebab orang tua-tua dulu pak hebat inya. Orang tua-tua dulu untuk pekan maulid go, indak tak ikut di awak dan tak tercontoh di awak bau dah. Macam apa nasib anak-anak awak besok? Orang tua dulu di kampung-kampung bapak ibu, nyu awak go orang kampung go. Walaupun awak dokek 2 kota, jan sok-sok kota lah awak di sana go le. Orang kampung awak go. Tak mau dengar Abu Yahya. Nya banyak orang kini dek dokek ke kota sok-sok kota leh. Jadi contoh-contoh le duit kota dia le bapak ibu. Banyak orang kini nak mencontoh kehidupan barat tanah. Bukan bau lah banyak dan cuni itu bangkinang lah mulai membuat. Banyak. Awak kau orang kampung. Makanya duit kau dulu dicontoh orang kampung. Datuk nini awak dulu. Ibu-ibu awak di kampung. Berita maulid kau lah sampai ke San Katalingo. Berapat masyarakat di masjid. Maulid awak bulan depan. Ustaz si Pulan wa undang. Sampai berita tu kau maka berita maulid mulai berodang. Mulai tercium dek masyarakat. Tak ada HP bau duduk bapak ibu. Tak ada baleho bau duduk. Tapi semangat maulid masyarakat menggelogak menjelang hari H. Seluruh masyarakat melakukan persiapan maulid Nabi. Ada amak-amak yang mencai go'o, dicai dinyo go'o pisang, nan untuk dibawa besok pai maulid, ditengok dinyo daun bomban, membuat lopek besok, digali dinyo ubi, membuat katabal besok wirid. Pokoknya berlumba-lumba sampai betunyinya masyarakatnya apa oji nan lay kayu di kampung. Duma dan makan suak do. Pandak makan bersama awak. Contoh tu masyarakat dulu untuk maulid Nabi. Balumbo-lumbo mambo sedekah. Kenapa sedekah kau nan ditengok di maulid Nabi? Memang salah satu bentuk mensyukuri hari kelahiran Nabi sesuai dengan riwayat di dalam kitab Sahih Bukhari. Abu Lahab memerdekakan Suwaibah bersedekah budaknya kerana menyambut kelahiran Nabi Muhammad. Maka wajar di hari maulid awak bersedekah, balumbo awak bersedekah, makan bersama di hari maulid kau bapak dan ibu, dibuat dia orang tua-tua awak dulu. Maka amak-amak dulu membuka awal sodok. Amak-amak kini kue kotak nan dia awak ni. Jangan keninyo membuka awal. Lai kue kotaknya nan ditunggu. Tu cewe dua amak-amak kini dua amak dulu. Jangan keninyo membuka awal. Lai nyo le nan awak di kue kotak belakang. Dah. Jangan awak nak kue kotak dia mak 3 buah sih dia. 2 lah rasanya. Awak kalau kue kotak ke pak ya, mohon maaf, ambo sebono kue kotak ke ndak acara-acara di kampung. Awak di kampung aja pakai kue kotak lo acara ke le. Nan kue kotak ke wong-wong kota, acara-acara di kantor, arisan-arisan wong nan sebut-sebut pakai kue kotak. Awak di kampung kau buat je lah condo-condo dulu. Bolo pek sapiyong, bo panan talam sagalamin go, bo go opului go nyama, bo bui pisang. Jangan kue kotak lele. Kue kotak tu tak bisa nyilau wak kiri kanan tu dah. Nyo isinya cuma tu je nyo. Kau bangga lo orang salo 2 buah kue kotak. Nak bertambu kiri kanan. Uang du cocik lah dapetnya. Jadi untuk kerapannya mamak semangat. Sebanyak apapun makanan tu kalau lah hadir awak kami anak-anak kau banyak hadir. Sedekah awak tu insya-Allah sampai. Ndak mau dimakan di uang dah sampai sedekah tu. Maka untuk kerapannya semangat maulid kita pupuk. Anak-anak awak kita buka masjid yang perlu menongon ceramah maulid dua anak-anak awak. Sebab mereka tak lagi mengenali siapa Nabi Muhammad. Kepribadian Muhammad itulah hilang dari bonak anak-anak awak. Mereka ganti dengan mereka idolakan artis, mereka idolakan pemain bola, mereka idolakan kartun-kartun, pemain-pemain kartun bapak ibu. Maka anak-anak besok jangan ditinggal di rumah.
jadi lope mereka keliaran. Maulid Nabi menanamkan siapa Nabi Muhammad. Maulid Nabi menanamkan cinta kepada Nabi Muhammad. Anak-anak awak merupakan target supaya mereka tidak kenal dengan nabinya bapak dan ibu. Maka buat anak-anak ke masjid besok. Kau hak berapa wangnya mak je, bertiga, berempat, berlima, berenamnya. Orang lah dapat kuih kotak kau. Alah. Copek tanda yang tak selesai dua buah ni nak lepelinya tu dah bapak dan ibu. Dan untuk kedepannya kita setting lah elok. Kuih kotak kau tak salah ke bapak. Ancak juga awak bersedekah sesama boleh. Ketik-ketik sawah. Tu nama amak kau, doa awak so dona bisa musim metawa kini bom metawa. Kau metawa seorang musim ngah tadi dan tengok lendah nak wo metawa nampak. Berarti metawa di salo kau bojui ke bahasa usodo kau. Tu kesimpulan tu. Tu kesimpulan tu pak. Tu ndak isa dielat tu dah. Kalau musim metawa pasti banyak metawa di masjid tu. Kalau musim duyan ada duyan. Kalau kau musim limau pasti limau kawan masjid. Dan kini musim metawa ndak nahu metawa di salo. Dayen berkesimpulan metawa yang ada di salo kasodonyo dijual ke pasau. Lumba buale. Ndak ada ngau punya malah nak apa ya, ndak ada ngau dah. Beko lawak selesai beko. Baik bapak dan ibu hadirin yang dimuliakan Allah. Lalu apa yang ingin kita bangkitkan dalam pekan Maulid? Allah Subhanahu wa taala terang benderang jelas mengatakan dalam Quran bapak dan ibu, patokan awak malam iko maulid awak tak lari dari surat Al-Ahzab. Ayat iko menjadi ayat langganan. Sebab walaupun awak selama koma sudah mengamalkan, tapi secara totalitas sebetulnya umat Nabi Muhammad kau belum menjadi pengikut Nabi Muhammad yang luar biasa. Awaklah mengaku cinta dengan Nabi, tapi mengikuti Nabi dari segala lini kehidupan. Mohon maaf bapak dan ibu, entai lewat ikut entai indah Nabi go dari segala aspek. Makanya kembali diingatkan kita di dalam Al-Quran, Allah dengan lantang dengan jelas mengatakan dengan terang, laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Laqad apa bahasa salo tu? Laqad lam sungguh, qad sungguh, dua sungguh pak, lam qad sungguh, sungguh tu bahasa salo tu. Kalau bahasa kami kampai haram kau ndak, tu bahasa kami kampai tu. Tu bahasa kami kampai tu aslinya bahasa Allah Taala memakai dua taukid, lam qad, ndak nak dipakai laqad. Goda bapak dan ibu, Allah tak mungkin bohong dengan firman-Nya. Tapi Allah pakai menandakan iko mesti kita indahkan, mesti kita utamakan. Apa kata Allah? Sungguh, sungguh pada diri Nabi Muhammad itu suri tauladan. Kalau umat Islam betul-betul ingin selamat dari dunia sampai akhirat, mesti mengikuti Nabi Muhammad. Kalau nak sukses di dunia, mesti mencontoh Nabi Muhammad. Kalau nak bahagia di akhirat, mesti mencontoh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak ada pilihan yang lain bapak dan ibu. Pilihan hanya satu. Bukan ini penekanan bahawa umat Muhammad wajib mengikuti, mencontoh agar kita selamat dari dunia sampai akhirat. Tak ada pilihan lain kan? Aku jangan cucu bolon tak leh mencontoh kehidupan Nabi. Jangan mencontoh Nabi Muhammad ke leh. Mencontoh datuk nini awak je sukses wak. Apa leh mencontoh Nabi leh. Datuk nini awak nan codiok nan pandai dulu. Kausan datuk nini awak wang panggale. Apa nyinya datuk nini awak? Yong, contoh datuk nini, contoh Dayan. Seorang anak mencontoh orang tuanya yang sukses, maka dia akan sukses. Seorang cucu mencontoh buyutnya yang sukses, maka cucunya akan sukses. Ternyata manusia yang bisa yang paling sukses itu untuk dicontoh adalah Nabi. Dan mencontoh manusia biasa saja sukses, apalagi mencontoh manusia yang menjadi panutan
yang sengaja Allah turunkan untuk menyelamatkan kita dari dunia sampai akhirat. Maka wajib kehidupan awak tidak lari dari mencontoh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngerti maknanya? Dan bahasa Indonesia sekerat dan kau. Satu, Maulid Nabi mencontoh ibadah Nabi. Mari mencontoh semangat Nabi beribadah. Beliau ibadahnya tak kalah dengan awak. Padahal beliau sudah dijamin masuk surga, namun ibadah, semangat ibadahnya tak dicontoh, tak sebanding dengan umatnya hari ini. Awak status tak joleh dah. Entah kasarugo, entah kena rokok, tapi semangat ibadah ngijik-ngijik tanggung tahu ijik. Semangat ibadah tu yang perlu Bapak Ibu. Kalau banyak ibadah tak bisa. Nan kan selamat tu besok indak wang banyak ibadah nan godang pahala tu dah. Nan hebat tu uang yang semangat ibadahnya. Semangat ibadah tu yang dicontoh Bapak Ibu. Nabi tu semangat ibadahnya dicontoh. Kalau ibadah Nabi kalah dari ibadah umat-umat dulu. Ibadah Nabi kalah dari ibadah umat dulu Bapak Ibu. Makanya Allah takkan memuji ibadah Nabi. Sebab ibadah Nabi awak, jangan ibadah awak le. Ibadah Nabi awak, Nabi Muhammad, kalah dari ibadah Bani Israel. Aku semangat ibadah Nabi dicontoh. Bani Israel tu ibadah Bapak dan Ibu. Kalau solat inyo, indak konyongnya batapak, tompeknya sujud dulu aku. Acun itu tu kalau Bani Israel solat. Awak le konyong batapaknya. Nyo 5 kali semayang awaknya. Kalau Bani Israel tu jadi baca le ibadahnya ndak kan ikut awak puasanya. Puasa awak sebulannya Pak, setahun. Mereka puasa Nabi Daud, saya puasa saya ndak, saya puasa saya ndak. Maka kalau setahun 6 bulan puasa, 6 bulan ndak puasa. 6 bulan lawan sebulan ndak kedokek dah Pak. Awak sebulan setahun puasa dia. Mereka 6 bulan setahun puasa. Maka ibadah awak takkan bisa melawan ibadah Bani Israel. Dan memang Allah takdirkan Bani Israel tu hebat, kuat, lebih kuatnya daripada awak dalam beribadah le. Lalu apa nan kan bisa awak contoh? Semangat ibadah. Kerana balasan itu dinilai dari semangat. Ibadah awak godang kocok pahala, indak dek godang babuik dah Bapak Ibu. Semangat beribadah tu dapat godang pahalanya kocok pahala. Uang nan dokek umadai masajid indak sama pahalanya dengan uang nan jauh dah Pak. Kalau sama pahala berarti nan dinilai pai masajid. Tapi nan dinilai ndak pai masajid tu dah. Semangat pai masajid. Nan sakit pai masajid ndak sama pahala dah dengan nan sehat pai masajid tu. Nan bimpak 10.000 nan kaya, indak sama pahalanya dengan uang miskin bimpak 10.000 dah. Maka nan dinilai semangat ibadah. Maka semangat iko yang harus kita bangkitkan. Maka Nabi Muhammad itu contoh semangat beliau ibadah. Sampai-sampai beliau solat malam. Sombok kakinya dek solat. Semangatnya dia tenan godang. Kalau solat Nabi itu 8 rakaat tahajud dunia Bapak Ibu. Tapi apa nama membuat beliau dicintai Allah? Semangat mensyukuri nikmat bangun di tengah malam sampainya solat. Sombok kokinya dek togak. Semangat inyo bersyukur kepada Allah, mendirikan ibadah. Semangat itulah yang mesti dicontoh oleh umat hari ini. Semangat ke masjid. Nya kalau lah semangat kau dapat ya. Ndak ibadah nak dijolen di ustaz dia. Kalau semangat ibadah kau lah tiba, ke masjidnya semangat, wiridnya semangat, baca Qurannya semangat, pai takziahnya semangat, solat sunatnya semangat. Nya semangat tu kunci Bapak Ibu. Kalau lah ada semangat kau, lalu ibadah tu sodok. Kini semangat kau dipupuk. Apa pupuk semangat kau Pak Ustaz? Konang-konang awak kan meninggal dunia. Tu aja pupuk dia. Tak ada pupuk sencak turun. Itu MPK Mutiara tu Bapak Ibu. Pupuk yang paling ngancak tu sawit tu duduk.
Tuk Gota, makanya pupuk nan paling ngancak membangkit semangat ibadah. Apa kata Nabi? Kafabil mauti wa'iza. Cukuplah kematian menjadi pelajaran terhebat akan membuat kita taat kepada Allah. Kalaulah mengonang mati, tak jual sebab ibadah, tak ada semangat ibadah, mohon maaf Bapak Ibu, indak nawo cawo Allah le membuat awak semangat ibadah. Kalau lah dek menengok mati, mengonang mati, menjongok orang mati, dak jitibo semangat ibadah tu dah. Ndak nawo cawo lain oleh bapak dan ibu. Aku ikut tu cawo yang paling ancak. Kodok-kodok mengonang mati, kodok-kodok nyongok orang mati. Itu semangat tibo tu. Dan cerita ke apa kiamat? Ada orang salo ko dan asola bumu 50 lebih ya den enggak hanya tolok je dinyo le kadayek. Tolok dinyo kadayek mak. Kalau ukuran dayo ndak ada orang bagak dia 40 tu. Tapi ada jawab le ya den go nan tolok dinyo motong sabidang. Mendodo sawit go sabidang. Dek apa tu? Dek dayo nyo godang atau semangitnyo nan godang? Ndak dek dayo do pak, dek semangit do, takonang biaya sekolah anak, takonang go utang kredit segala macam, semangit tadi godang poro badan kosan le. Tu dek tolok kau kin kau mai, nyo semangit kunci di dunia kau sodo. Uang di rumah sakit, lah diponis le dokter, ikolah parah go. Kalau ndak curi kondomu, tapi bisa sehat. Apa sebab? Semangitnya untuk sehat tu godang, maka kalah penyakit do bapak dan ibu. Kalau nak sihat semangit je perlu. Semangit kunci duit di dunia ku sodo. Jangan loma-loma awak. Maka semangit yang akan ditimbulkan malam itu apa? Semangat beribadah. Semangat mencontoh bagaimana Nabi Muhammad beribadah kepada Allah. Padahal beliau sudah dijamin masuk surga bapak dan ibu. Ini mulai. Semangit ke masjid. Jangan male-male jual pak ke masjid le. Abang le, ocureyen, pokoknya di kampung lah banyak laki-laki. Kalau amak-amak tu tersorah. Amak nak ke masjid, tak ada kojo rumah ada pai. Nak rumah semayang ancak bono. Ini tak ada kojo le. Apa itu apa? Tulu kojo awak ke masjid le. Pailah. Kojo sudah di anak rumah, pai masjid, tak ada masalah. Tak boleh ditogang perempuan ke masjid dah. Jangan kalian larang perempuan ke masjid. Kalau nak solat di rumah jadi. Apa nak membawa bini ke masjid jadi. Bodoh bini uang mak bawa encak bini awak lah. Tak numpang maka suit bini uang jago go tu maka suit den kau pak. Ndak awak ni ngajo membawa bini uang dah ndak itu maka suit den. Awak membawa uang numpang kesan. Lain-lain je pak dan faham. Tak ada alasan nak pergi masjid orang salah dah. Mohon maaf bapak dan ibu. Dalam ekonomi akan hebat di Salo kalau masyarakat Salo rajin solat jamaah. Hubungan sosial akan hebat kalau masyarakat rajin solat jamaah. Negara Arab Saudi bukan negara kaya. Siapa menyebut Arab Saudi kaya? Batu-batu nan ada di Arab Saudi dunia. Turun dari bendera Jeddah, kiri kanan pemandangan ditengok. 2 jam kalau ke Mekah, 6 jam kalau ke Madinah. Masuk wak dalam bos, mandang kiri kanan, apa isi Arab Saudi? Batu nan dak laku dijual bapak dan ibu. Tapi Arab Saudi ko kaya kini ko. Arab Saudi menjadi negara superpower yang akan mengalahkan Dubai. Pemerintah Arab Saudi hari ini punya target 2030 Arab Saudi akan mengalahkan Dubai bapak dan ibu. Jadi kini dek gusur hotel-hotel bintang 3, 4, 5 tu. Kan di hotel bintang 7 sodo di Arab Saudi, di Mekah Madinah tu. Tak main-main selewat curu dapat. Memang parah aja sekali go. Yang tak boleh Dubai hebat dah. Maka kan dikalahkan Dubai. Bagaimana seluruh umat di dunia tak datang ke Dubai, datang ke Mekah Arab Saudi. Ikut proyek besar. Ikulah proyek Arab Saudi itu bapak ibu. Kenapa ekonomi mereka melejit? Seluruh umat Islam di dunia pergi salat jemaah ke Makkah Al-Mukarramah, ke Madinah. Maka pergi salat jemaah orang kau kenanya tu tidak meningkat ekonomi Arab Saudi itu. Ekonomi Bangkinang, ekonomi Salo, kalau nak elok jangan tinggalkan salat jemaah. Nak disiko diam piti-piti dah bapak ibu. Nak disiko diam no.
Kalau yakin masyarakat ke ekonomi elok, yang membuat ekonomi bagus Allah, dan membuat rezeki awak murah Allah, maka tidak ada alasan awak untuk tidak datang salat berjamaah. Contoh Arab Saudi, belopak di uang kau masuk ke rukonya, ruko pergi menawar kau sajadah semiri, menawar jubah, azan wang masjid, apa nyinya wang Arab tu, apa nyinya mak wang penggalih tu, haram, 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 haram. Hayya ala salah, hayya ala salah. Mau semayang, mau semayang. Sodang mau ya uyak menggalih, sodang mau ya uyak wang menengok galih, azan wang haram, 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 haram nyinya. Kalau ke awak nak tahu suruh copet tek nyinya, itu ni awak kan. Copet tek nyinya. Obang wang nyinya. Nak pokok dak ada haram tu copet tek nyinya. Dan kan haram nak kan bawa suai awak tu. Paling tidak copek dia tiup lah. Bapak dan Ibu, bila mereka aku mengatur ekonomi, rupanya di musim haji itu Bapak Ibu, itu durasi menggale wang Arab tu sampai bapo jauhnya 10 km sampai itu menggale. Kalau umroh tu paling-paling 2 km ruko tu beisi dia Pak. Kalau pergi umroh esok pagi paling-paling nak menggale dan buka ruko tu 2 km dia jangkauan. Tapi musim haji itu sampai berpuluh kilometer. Apa maknanya? Mereka keuntungan di musim haji potang indah menggale setahun no, Pak. Memang semayang je kau jawang setahun. Nyu untung menggale potang tu makan untuk setahun. Jangan tu ekonomi Arab tu. Awak tawaliok menggale bulan puasa seharusnya pakai piti tu untuk bulan puasa. Menggale je bulan puasa dulu. Jangan kan untuk setahun piti tu tak pakai untuk bulan puasa, ndak tersedia dah awak tu. Habis itulah kan rusak ekonomi awak, ndak mantap ketik itu dah. Aku untuk sebelum puasa kau dah ingat dek kini cai piti untuk bulan puasa. Bulan puasa tu ndak bulan berkojo tu dah. Kau bulan puasa kau parah lu perlu di lu puasa kau jual. Mana lu kan tolok petrawi dia apa yang mencora le. Tu sok-sok pak dia. Dan dia je muda nak tolok dia dan tu. Nah, do citong bagak bulan puasa tu dayuk 10 pak. Malah dibo je kedai kau tinggal 3 le, tinggal 4 5 le. Di lu puasa cina 7 dayuk dia. Makanya bulan puasa banyakkan dayuk pergi masjid, baca Quran, solat tarawih. Kojo cakap kuangi, bagaimana bisa menguangi? Ekonomi diperbaiki. Maka pitinan dicai kau sodio untuk bulan puasa. Itulah dan sampai di salur. Dan kalau dan sengaja dah Pak, baboli kucing untuk dibongkar bulan puasa tu. Isi sudah yo potang bongkar sudah dekatkan puasa. Tak tolong je dapur-dapur awak dapat 2 juta 3 jutanya Pak aman lo untuk sebulan tu. Tu kau ibu dia masuk nak tu kau satu tu. Setahun tu ibu 3,000 lebih-lebih membeli pulsa masuk kau kian. Lebih kau beli apa anak kau masuk nak bongkarkan puasa. Ada dapat 3 juta muatui tak tolong biaya awak bulan puasa. Ama-ama ada majlis taklimnya pakai bayu kas 2,000, 3,000, 5,000. Bagikan ke puasa, bolin minyak gula. Jadi bojo kakelok 9 biti tu. Kau nak boleh orang kas tu bongkak ketik pai je kakelok 9 tawi. Tengok gula berhutang tawi je bulan puasa. Nak amak-amak sikor tu. Nah, boleh kami minyak sembako sok bagi. Piti awak nak buat baginya kan ya. Kau nyut pengurus majlis taklim kau nak tertanggung no. Apa? Kau piti ada kau mana jalan ni aku tu nak tertanggung tu. Kalau dah ke puasa jalan je dulu. Oncak boleh kami minyak dulu. Tak tolong dapur awak insya-Allah tu. Sebab ekonomi kau harus bagus. Salah satu yang memantapkan ekonomi Pak, tak bisa dipungkiri salat berjamaah. Titik. Sama elak dulu Pak. Sahabat dulu sama juga dapat pencahayanya. Tapi dek taatnya kalau Ta'ala minta miskin, kaya beda Allah Ta'ala. Tak sama doa awak tu. Sahabat doa minta miskin, ada dalilnya Pak Ustaz. Nabi minta doa kepada Allah.
Allahumma hini miskina wa amitni miskina. Hidupkan dalam keadaan miskin ya Allah, matikan kami dalam keadaan miskin. Awak nan minta kaya doa agaknya Pak. Sahabat minta miskin, tapi dia taat kepada Allah, dibai kaya oleh Allah Taala. Awak minta kaya, dia awak ndak taat, dibai miskin oleh Allah Taala. Kan ndak kowe ke no? Kan ndak apa je kore ya? Lain pandangan jemaah sikok ini. Ndak apa je no. Sesekali kau banyak kan dia je. Petang sikok kan Ustaz siapa? Petang Ustaz Datuk Merajo ya. Datuk Merajo betung ke Ome, Datuk Ristawardi ya. Itu nan paling lunak ke nan kowe dan baik. Awak kau nak lomak pak jangan lu nak tahu dong nan kowe cino kau. Memang harus cini. Itu kan ganti guru tu. Lah, makanya salat jemaah. Tak ada alasan kau masoji apa je le dibangun, didilu dibangun. Yang kan dibangun itu semangat salat berjamaah. Jangan tinggalkan salat berjamaah. Kerana Islam ini besar, bukan ditengok di lapangan, bukan ditengok kau di acara, acara di mana godang acara lapangan segala macam. Islam ini nampak besar kalau umat ini banyak mereka datang salat berjamaah. Bokodo disabui salo agamonyo mantap, salo agamonyo hebat. Kalau masjid layami salat jamaah, kalau kan masjid banyaknya, alun bisa sabui agamo duancak di kampung ni Bapak Ibu. Tak masjid banyak kunci dah, isi masjid banyak kunci agamo tu sedang ancak di kampung tu. Itu satu. Dan kedua, nan kan ditingkatkan ibadah ke apa? Wirid pengajian. Wirid, kalau ndak ada wirid, ilmu tak dapat. Ilmu kalau ndak ada semangat ibadah payah bangkitnya. Maka menuntut ilmu hukumnya wajib. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimina wal muslimat. Menuntut ilmu hukumnya wajib untuk seluruh umat Islam, baik laki-laki dan perempuan. Pertanyaan, lalu kenapa menuntut ilmu Pak Ustaz? Kami nak sekolah ke le? Kau kalian sekolah wajib belajar sampai 9 tahun, tawi ke kuliah. Awak nak sekolah go tetap wajib belajar. Mana belajar awak Pak Ustaz? Wirid tu tio datang. Kalau ndak awak pai wirid-wirid tu ndak baik lemu awak doya. Kalau ndak baik lemu ndak nahu semangat ibadah tu tiba dah. Kalau ndak baik lemu tu baik ibadah awak. Kemungkinan ibadah awak tu nak mantap dah. Maka wajib menuntut ilmu ko. Jangan male-male pai wirid ko. Kau sudahlah ndak wirid le, ndak lo ada ibadah le, banyak nugi awak. Apa virusnya wirid ko? Kini wirid penyogan. Banyak kini tompek wirid ndak buang. Masjid ancak, masyarakat banyak, tapi wang ndak mau pai. Di apa? Salah satu penyebabnya pilio guru. Virus tu. Maka dan sabui kali di siko. Nan pilio guru ndak sehat kepala tu. Titik. Siapa nan pilio guru berarti kepala ndak sehat tu dah. Disariong guru tu Orang nak sehat pawi dah pasti sariong makanan Kau ndak nyi dah, kau makan kau ndak makan, tanda pawi nya ndak sehat dah Bapak Ibu. Kalau sehat pawi tu ndak sariong lulu sodo Tu tanda sehat lambung ngacur tu. Orang sehat lambung dia dokek pucuk ubi losap je Dokek ko apa nama tu la goreng losap je Dokek sempode ko tande je, berarti lambung ngacur sedang ancak tu. Tapi kalau ada orang ko dokek kinyo sempode, kau nak sesuai ke? Berarti bermasalah lambung tu. Doken kinyo kau boleh santan. Kau bayar kau nyo. Berarti bermasalah. Aku wirid macam itu je. Kalau pilih-pilih guru, baik mohon maaf. Apa dia pilih guru kau Pak Ustaz? Oh, sosek den. Imam Syafi'i berpuluh guru Pak tak sosek dah. Malahan den tak bertukau tu awak bisa sosek. Nyo awak je nak tontu dia awaknya. Tak tontu dah awak kawasan. Kalau nak tontu bono salah kaji ko, dongon kaji wang. Pakai kaji wang dongon bondiong tu kaji awak. Kalau ndak awak bondiong duang, tak tontu dah awak tinggi lolang awak tu. Noyun lah lolang tawi. Nyobit tinggi je. Kawasan ada lolang nan tinggi pada lolang awak le. Kalau nak nengok tinggi lolang tu, tengok lolang wang. Dek kini musim lolang, maka lolang tu contoh. Kayak kami musim lolang ini kok.
Apa betul Ustaz Bom-Bom? Bangun ke elok ya, Bapak Ibu. Kami guru-guru wirid, guru penceramah, tidak satu pun kami yang membawa hidayah datang ke tempat wirid. Langsung Allah tegur Nabi Muhammad, jangan Ustaz Bom-Bom le, Ustaz biasa-biasa je nya. Indak sekolah tinggi dah. Biasa je pokoknya. San Nabi Muhammad manusia maksum. Apanya Allah Taala? Innaka la tahdi man ahbabta. Muhammad, tak bisa dia wa ang memberi hidayah dah ke orang dan ang cintai dah. Opak lutui wa ang sekalipun tak bisa dia wa ang membawa masuk Islam don. Kununlah kami le. San Nabi Muhammad dia tak memberi hidayah ke awak dah bapak dan ibu. Ustaz mana nan kau ambil bau baju jemaah? Alun tentu le. Jangan sabilah kalau ustaz tu ceramah berubah jemaah tak ada tu dah. Maka ustaz tak bisa dipilih. Bisa jadi hidayah masuk ke dalam hati bukan kerana ustaz nan awak cintai pak. Kalau san ustaz nan awak bonci tu kadang-kadang masuk hidayah ke awak. Nya lama kau ji tak kau nang. Nya jojok akinya tak kau nang tahu kau ji. Iya pak, ada nang cini tu tu. Dek jojok tu tak kau nang tahu mah. Berubah jadi. Kadang ustaz nak buat suko dia cik suko je semangit datang wirid, copek datang, ustaz favorit dayan nganya. Orang je berubah curung. Dia ongok nak ceramah ustaz favorit tu nang berubah nak je berubah dah pak. Kuang favorit je dulu. Lama lotui HP awak dia ceramah ustaz favorit tu, nak je berubah curung dah. Nak je pergi solat jemaah curung. Nah, makanya jangan pilih-pilih guru. Makan nak lomak go jadi itu je sambal. Iya ndak? Iko lawak, isuk go sayu, isuk go maco, isuk kan lomek, isuk go celo liat lawak. Kalau kan lawak tahu nak lomak dah pak. Makanlah dapat lawak tapa tu tahu, nak lomak tapa tu dah. Induk ongkang lawak. Digoreng lomak, digulai lomak, dipanggang lomak, sempode lomak. Tapi tapa dia ongok makan. Ndak lomak tapa tu dah. Bapa cakap oleh lomak tapa tu makanan lain. Berarti tapa kini sok pagi jangan tapa makan kan lomek. Sok air rai jo kami jangan kan lomek jo makan le, makan pipi lado. Dapat lo tapa balik satu. Antu lomak tapa tu malah. Macam itu tu kami ustaz ko. Apa dia lomak Ustaz Somad ada hidayat. Nya ada kami ustaz kan lomek ko. Kami ko kan lomek ke nya pak. Noang tu tapa tu kan dia. Maka dek lomak noang tu nya kami ko kan lomek. Kalau ndak dongon kami ndak lomaknya tu dah. Cuba Ustaz Somad undang kami tiap minggu. Apa nya jemaah ke pengurus ke Boya Subirman tukaulah ni. Tiap minggu tu. Undang Ustaz Somad tiap minggu kami. Ujung-ujung bercakap je apaknya. Tukaulah ni. Pasti je itu. Ndak ada pak. Memang harus ditukau je guru. Jangan pilih-pilih. Islamic Center tiap-tiap malam siapanya Pak Guru Islamic Center. Doktor guru. Batabu dek doktor masuk kau kenu. Don kau ken kalau ndak wirid masjid kau. Pakai Honda tu. Lanawa kenderaan awak kau ken Honda motor lanawa. Nak kelamo di dunia tu cailah palo-palo menjalang salat Isa tu. Menjalang salat Isa wirid dia pak. Bapalah balik tong situ lolok le. Lu tantui duit ke le bapak dan ibu. Pakai kesempatan-kesempatan. Aduh Islamic Center jauh dari salon dak. Bapalah 5 minit dah sampai dah. Kami tenjauh dari kampung kadang nak pergi kau ken wirid. Nanda ikut kau diajurkan je kau ken pai. Awak nanda kek salo ndak dapat dah awak kenikmatan dah. Masjid Pemda gurunya bertukau-tukau. Tiap malam profesor ado, doktor ado, LCMA beloba acondo tu ilmu tu banyak dengan awak gua. Ndak jumpai awak dah. Bapa mulailah kena si kobi lah wirid kau punya Rabu Rabu 2 Ahad 2 kali tu pak mak banyak wirid dia wirid umum tu punya ya subuh ada juga subuh Ahad alhamdulillah lah pakai kuih kotak je tu nak pakai sate ya mak aku tak boleh ketik je melopu je coba lah pokok wirid jangan ditinggal bapak dan ibu ambo buka-buka aja kau tak ada yang pamer pak balik dari siko beko sebelum nolok nak ceramah ambo
Ambo Idwin go ceramah, kadang terlolok sampai pagi guys. Artinya kami penceramah go nang ceramah aja kami. Kalau nak tahu antu rek kami tu. Mabuk je dia mai Idwin apa uang kan awak dak tahu antu awak. Perlu ceramah kolah yang mesti menjadi kecanduan di awak supaya apa? Sebab menuntut ilmu, majlis ilmu ko akan mudah kita dapatkan dengan hadir selalu kita mendengarkan ceramah. Datang wirid pengajian, jangan malih-malih bapak dan ibu. Jangan pilih-pilih guru. Musola jadi. Ibu-ibu wirid Yasin, buih, wirid RT, suai, wirid keluarga, mantap. Nan godang keluarga, buih wirid sekali sebulan, sekali 2 bulan. Pokok wirid lah banyak di kantor-kantor wirid. Banyak wirid kantor-kantor gini, sekolah buih wirid supaya umat go cerdas. Ilmu kalaulah banyak dinagoi, umat ku akan cerdas bapak dan ibu. Bapak dan ibu hadirin yang dimuliakan Allah, ternyata tak hanya mencontoh ibadah Nabi, mari juga dan mesti wajib mencontoh akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibadah tak cukup. Kalau hanya mencontoh ibadah Nabi, tak cukup Bapak Ibu. Kawasan Nabi bukan hanya suri tauladan dalam ibadah, beliau juga suri tauladan dalam akhlak. Bahkan Allah memuji akhlak. Allah tak memuji ibadah Nabi. Yang dipuji Allah itu akhlak Nabi Muhammad. Tapi umat Nabi Muhammad kok lebih baweknya mencontoh ibadah pada mencontoh akhlak dia. Yang mesti dicontoh ke Nabi itu ibadah, ndak akhlak Bapak Ibu. Kalau ibadah itu jurunya sonang mencontohnya. Nan payah tu mencontoh akhlak tu. Nona diakui Nabi kok, kredibilitas Nabi diakui di dunia bukan karena ibadah. Nabi diakui bahkan yang tidak seagama. Dulu mereka yang membenci Nabi, Quraisy, orang Quraisy, mereka mengakui bukan ibadah Nabi diakui Pak. Mereka tak percaya dengan Tuhan, mereka tak percaya dengan Allah. Yang diakui oleh orang Quraisy pada di Nabi itu akhlak. Nabi Muhammad orangnya jujur Bapak dan Ibu. Kalau ibadah Nabi kan tak puji di uang nak. Tapi kalau puangai Nabi diakui di dunia ke, maka nan kan dicontoh tu puangai, nan kan diluin tu puangai. Ibadah nan banyak, puangai bermasalah. Ibadah nan banyak tak bisa menolong awak dah. Kalau puangai awak bermasalah Bapak dan Ibu. Tak tolok dah ibadah banyak dah nak masuk surga tu. Puangai nan elok nan kamu bawa ke surga tu. Dan ulang balik. Nan kan membuka serugo tu ndak ibadah banyak ke dah. Kalau ndak elok puangai nak masuk ke dah. Nan kan menyelomet buat di serugo, masuk serugo, puangai nan elok ibadah alun tentu banyak le Bapak dan Ibu. Nya kalau puangai gue elok ya ndak berdosa ke manusia dah. Nya nak membuat tak sakit di akhirat tu dosa ke manusia tu tio. Kok banyak no ibadah curuk. Kamu ka bolak-balik go. Puasa sunat Senin Khamis, solat tahajud go kodok, alun baca Quran zikirnya le. Tapi dengan dun sonaknya berbantah, dengan tetangga ndak bele elok, dengan masyarakat inyo go indak ramah tamah. Uang nan cuniko ndak selamat di akhirat do Bapak dan Ibu. Jangan koton sumayang awak kau bisa menyelamatkan awak. Sumayang lah rajin. Kyo ai solat jemaah ke masjid. Tapi menyapu ndak omur dah. Berselisih ndak berbunyi klakson dah. Ndak masuk wang cenoko dah Pak. Ndak masuk dah. Membutut je cina bunte. Apa guna cina itu dah? Apa koton-koton tolok-tolok di sumayang duit ke? Ndak sumayang kan ni bolor Nabi tu ndak sumayang dah lu beki dah. Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak. Ndak sumayang dan bodoh lu dah nyinya. Ndak puasa dah. Puangai di beki dah lu di dunia ke. Makanya puangai ndak elok tu ibadah tu ndak bogo dah Bapak dan Ibu. Kok bolak-balik nak umrohnya mak ke Mekah. Utang ndak bayu dah. Nak masuk macam ni tu dah Pak. Nak masuk dah. Ada orang macam itu kan ya? Ya julur nak bayu. Nak masuk dah. Tiap malam solat tahajudnya mak. Tapi kek loki 2 ko. Puasa sunat ti ai jilbab dalam sampai ke tumi.
Pi muncung macam potui ke lagi. Nak masuk macam tu. Nak masuk tu Pak. Melatui no lombong amak puasa nak laku ngono no. Nya puangai do anu nan konslet. Ha. Jangan bongi lah mak dan cabai tu le. Iya ndak? Iya. Kalau amak-amak go akhlaknya ia yang paling utama tu kek laki. Ibadah go jauh di bawah dia mak. Godang palo mak mangasuh pun ke masjid dia le. Makon no mau mak masuk surga nak ke masjid dah. Puangai ke laki. Kok cuna apa pun amak kini berzikir tiap hari puasa sunat solat tahajud. Tapi kek laki nak pandai dah. Cakap kek laki condong sama godang. Cakap kek laki go condong sabayo. Cakap kek laki monda-onda. Nyo mentang-mentang awak ma pendidikan. Laki ndak tomek kuliah, ndak tomek SMP SMA dah. Awak kuliah. Kosan laki ndak terhormat keluarga dah. Awak keluarga terhormat. Kosan laki pencoyannya ndak banyak dah. Pencoyan awak gaji wak tinggi. Tu apanya awak je bercakap ke lakinya. Ndak laku de Allah Taala ibadah awak tadi doh. Kan awak yang tak boleh dan compen kaji kau nampak. Alun dan buka kaji dia lah awak lakam. Kadang payah awak kan. Kan tak maknya saya datang malam kau dah. Ha. Apa? Kini jawab dia amak. Nyo jen laki nan amak solat. Kalau ada anak doko ke awak, malawannya ke awak tapi awak salah. Dek gara-gara awak kau saninyo salah melawan ke awaknya awak salah. Kau memang awak salah. Kini melawan ke awak mak. Doko ke awak. Berdosa ke awak atau anak yang berdosa? Tetap anak berdosa. Contoh pola wang tu salah, wang tu ndak berdosa dah Taala dah. Contoh tu bini ke laki. Kok laki pajudi, laki nak mau berkojo, laki pemain domino, laki lambek pulang. Tu malawan amak diinyo duduk kodai main domino do. Ndak amak tonatnya do. Indak amak buatnya ayu do. Indak mak layaninya do. Malawan mak kinyo. Padahal dek gara-gara inyo penyogan, dek gara-gara inyo go oba ndak amang cepiti, dek inyo nak musuh mayang. Tu malawan mak kinyo. Tetap amak berdosa. Tetap amak berdosa do Allah Taala. Ndak kami do. Macam itu dia. Maka jadi boleh-boleh tu laki ni nyo. Tak lo boleh seketik je dah. Ha, kan nyosenya pak jadi pak dapat. Kalau nak ngerti dan buka seundang dan sekali lah. Tapi zaman saji lah suruh lah. Wiri amak-amak je lah undang dia. Nak mutar dan buat amak su. Nak kan boba dah tahu je lah su kan dia. Biasa kalau laden sampen kaji kau banyak boba pak. Ada apa tu dia datang nang kinyok ko cerita kisah nyata dan sobi tompe pak di polu den Padahal lun dan kokin kalau lun pun ada ceramah bos sekali tu bau tibo dan situ di polu den Apa paknya dan? Di Citon sojak menongon ceramah ustaz ndak melawan binin ke dan lainnya. Itu dah. Dosennya pak dulu dah coba yang ya. Aku perlu menongon ceramah ustaz bom-bom mama. Kalau nakkan bubar berarti tambah parahnya suruh cun itu ayo nya. Lah, suai akhlak perbaiki. Apa akhlaknya Pak Ustaz? Kunci akhlak kau bapak dan ibu. Kata Nabi dalam sebuah hadis, "Inna likulli dinin khuluqa." Sesungguhnya setiap agama itu ada akhlak. Wa khuluqul Islam. Apa akhlak agama Islam kau? Iko kunci Bapak Ibu. Kalau lado iko kau yang lain we lok panggil awak insyaallah. Kunci Islam kau akhlaknya al-haya nan ilang kini kau dia. Islam kau kan tabedo, kita kan tidak berakhlak disebabkan iko ndak ada di awak le. Apa yang menjadi kunci akhlak? Haya, malu. Kau sen puncai akhlak tu malu Bapak Ibu. Indu ongkang akhlak tu malu kau sen. Kalau lah malu ndak ada we, tu nan lain tu payah dulu.
Yang malu tu kunci. Orang tua-tua dulu ni malu tu nak dibolok Maka orang tua dulu lebih berakhlak daripada awak daripada gini lah. Orang dulu pemalu pak. Datuk-datuk dulu ndak tolak dia datuk dulu duduk kedai dah. Ndak amunya duduk sembarangan dah. Nak nawu datuk dulu bawai hawai di kampung tu dah. Makin sawung orang dulu, nenek mamak dulu. Maka nak kau aman, nan tua dimuliakan, nan kau cuk disayangi. Malu orang dulu selisih du guru. Tak tolak doang berpapasan du guru dulu dah. Malu orang dulu kalau ndak pergi teroyong. Malu orang dulu kalau ndak pergi takziah. Malu orang dulu kalau ndak pergi nyongong sakit. Ndak nampak batang hidung wirid dah. Orang kini ndak ada malu dah. Yang malu itu kunci sodok. Malah ni kalau dari datuk kini nokan ni tu nak najak mandan mulai yungnya mulai kan ni nyo kuang sawang ni nyo astagfirullah mulai tuk ni nan sawang ni kan malu dia tu nan putui tu ndak iman nan apa tu pak ndak agak ndak ibadah nan kono wong cini tu malu dia tu nan ndak ada tu. Contoh kami ustaz kau nyapak dah. Apa salah kalau ustaz bom-bom lempamonyo berbelok-belok orang di kampung ndak berkopiah dah. Ndak salah, ndak kan berdosa dah. Tapi le tolak dia ustaz go obai Honda membuat anak mengelilung ndak berkopiah. Demi Allah ndak tolak dah dan pak. Kalau kan kalau dari rumah tu ndak berkopiah ndak tolak dah dan. Indak ada apa dek malu tu tio. Nyu ustaz cicak agama. Ustaz nyuwang agama. Padahal tak berdosa, ustaz tu tak berkopiah dah. Pidek malu cago. Malu dia tu nak perlu. Malu kami duduk di kedai. Aku tengok-tengok kedai sampai duduk pak. Yang ada nak ada kedai spesial minum teh tolu, nak sesuatu kedai bisa dan singgah dah. Gak salah-salah singgah dan suruh lembau unit uang kau kan nak mak jaro kan. Ustaz awak hanyinya. Bila tu mau soleh nyinya aku tu. Boleh nampak beliau awak togak lah. Aku sudah lah kau nyedan. Aku nak kompanyi kau ya. Alah, amak-amak malu. Jadi kalau nak tolak dia hadis Quran, no? Quran hadis, contoh berjilbab. Lah bebuyu muncung kami menyobui go nan dak berjilbab kalau dari rumah laki-laki melopen bininya anak gadinya nak berjilbab oncak kepala awak dicucuk do bos siangik le dak mampan dah nan amat dak jumpa masuk dah mak cerita hadis Quran tu dah cuna apa azab orang nan dak berjilbab besok yang membuka aurat dicabik oboknya sampai berdarah contoh tu azab di akhirat dicucuk besok dalam neraka kepala tu dak jumpa masuk dia amat kaki kiri dah. Konang cerita ustaz bom-bom ndak malu lah kalau dari rumah bahasa selempang tu jadi malu kau menjadi benteng kau sama bapak ibu kadang ndak ada Quran hadis kadang awak kau berubah dek mengonang malu tu tio contoh ambo pribadi anak ambo kocok bau 5 tahun 6 tahun bapa cawa anak boleh masuk di nyokak kaki yo pak ndak kan berceramah lambo kinyo dah di berjilbab berdosa edun ndak masuk dia nyorok tapi apa nyusap bom woi malu ayah ustaz anaknya ndak berjilbab dah masuk ke kaki yo pak malu tu yang perlu ditanamkan malu kau kunci kau betul kau san al haya su'batun minal iman betul malu kau menjadi kunci supaya keimanan tu kokoh di dalam hati kalau lah malu tu ndak ada iman melayang. Malu nak berjilbab kalau dari rumah bahasa selempang. Duduk depan rumah go tu pakai daster je malulah. Awak lah tua-tua go. Obuk keritiong lu dulu. Nah. Daster kuyak lu tu. Allahu akbar. Nak malu tu dah. Tu nak dapat ojak dia lemak dak jemaah mu bubai tu dak dapat dak capek cawa dak den lah sampai ju Quran hadis tawi go nan malu nak je nawu kan nyo malu dia tu kunci malu awak ke orang kampung go awak lah tua-tua macam itu kan itu kuncinya anak awak tanamkan malulah jangan jalan-jalan depan orang tua macam tu malu kalau pergi rumah orang jangan minta piti malu awak. Kau tak balik lah anak tu. Ditulak piti. Bongak lah koronyanya. Awak maju malu dia tiga anak tu.
Lo mak je pemalu dulu mak. Pai wak ko mau wang go ye di wak buah anak go ye. Ndaknya dimakan-makan suruh makan ndak malu. Ancaklah nak cun itu dulu nyo malu ko tu nom perlu. Daripada wak buah anak wak ko mau wang go di sofa sodo. Ancaklah nan cun tadi dulu. Malu nak nawu bajar dah kan. Malu aja dia nak nawa malu Nah, tanamkan malu kepada anak sejak kecil. Sampailah godang malu di tanam perlu. Jangan buat malu amak dua ayah. Kuliah kapokan, kuliah elok, jangan bacewek. Apa nama buat anak tu ndak mau buat berjahit? Malu. Besok orang tua dan sok malu dek gara-gara den. Malu itu benteng terindah awak bapak dan ibu. Dek malu ko tu negoi ko botu barokah Allah Taala. Nyo banyak wang malu di kampung ko. Malu ndak mau teroyong, malu ndak mau pemasaji, malu ndak mau sesama. Kalau lah banyak lah godang rasa malu pada di masyarakat, dipastikan masyarakat tu berakhlak bapak dan ibu. Nah, do ndak pasti elok pun di kampung ko. Nyo lah pemalu berlaku wak ndak mau kalau ndak pai ko malu wak. Orang kini tak ada no, tak ada malu no. Wirid tak mau pai, teroyong tak datang, jenguk sakit tak tiba, ada orang meninggal tak melayat. Tiba nya daging korban inyo dah lu no ha. Kan malu dia nak nawu no ha. Tunjanglah dia balik ele. Astagfirullahalazim. Lah, kalau lain nampak banyak nan cilok-cilok ke bondang nampak ada. Bapak dan ibu, tu kunci. Makanya akhlak Nabi itu itulah yang ndak dapat dia awak kini no. Alun nan kocok-kocok dulu ramah tamah, senyum, itu kocok tu pak. Nyo nan induk do malu tu tio. Kalau lah do malu dia, malu awak ndak awak nyapu wang le, salisio wang menitit awak ndak menitit do. Dek malu tu kunci. Maka kalau lah malunya ramah tamah, kalau lah malunya murah senyum le bapak dan ibu. Kunci malu tu tio sawi. Tanamkan malu. Bagaimana Pak Ustaz? Yakin dan percaya awak, insya-Allah malu ko sifat yang akan menyelamatkan awak dari dunia sampai akhirat. Allah memiliki sifat pemalu. Nabi luar biasa pemalunya. Makanya umat go mesti menanamkan rasa malu supaya iman kita go kokoh. Contoh pak, jawab mak, jujur aja lah. Berdosa ndak mandi awak dalam kamar mandi, dalam rumah do kamar mandi. Mohon maaf mak cakap, kalau ndak awak pakai basahan berdosa ndak? Mandi ndak pakai basahan berdosa ndak dalam kamar mandi? Ndak. Apanya bik berdosa? Tu apa dak pakai basahan? Malu. Malu itu jawabannya. Kini anak gadis berdosa ndak anak gadis masa solau hawai di rumahnya, yang menengok go obangnya, yang menengok ayahnya, berdosa ndak lutut paji tu nampak dia ayah? Ndak ada pak. Tu apa dia ditutui dah nak awak? Apa dia berkum pinggang nak awak di rumah? Apa dia pakai dalam nak awak? Dek malu tu tio. Ndak ada dosa tu dak. Ndak berdosanya tu dak. Nampak no lutut anak awak tu dak awak nak berdosa dak. Tu apa dia dek pakai nancaknya, pakai sopat, dek malu ke ayah, malu ke abangnya. Ha. Tinggi je malu kok. Lewat dosa tu kali Malu dia tu kunci sodo. Ha. Makanya mari kita contoh. Asal dapat ni kau aman insya-Allah. Ibadah mantap, malu luar biasa, akan muncullah umat-umat yang luar biasa yang akan mencontoh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyak sebetulnya pengajian gua bapak dan ibu yang bisa kami sampaikan. Nanti kalau ada maulid di surau lain datang. Ada di dalam tu ada disampaikan semua catatan, datang. Jangan sampai malih-malih ndak hanya masjid ku aja maulid dah. Sesuatu masjid insya-Allah maulid Nabi musalla, maka kaji ko hanyalah pengantar mungkin bapak ibu. Anggap je liko go mukaddimahnya. Sebab kaji ko masih banyak nang kan dibahas leh. Ulun kisah Nabi leh, ulun golek pekau-pekau cina apa biduk rumah tangga Nabi, bagaimana Nabi berpolitik. Sebab kini umat Islam go harus cerdas. Umat Islam go jangan dipakai paham sekuler. Nabi Muhammad tu bukan hanya contoh dalam ibadah, bukan hanya contoh dalam akhlak, bahkan Nabi Muhammad itu contoh dalam politik bapak dan ibu. Nabi itu politikus. Maka kalau dongo ustaz sok mencalik sok jangan soalan leleh. Kau murid Nabi ko? Nabi itu orang politik tu bapak dan ibu. Kalau ndak soto Nabi Muhammad ko ndak kan ceniko, kalau ndak berpolitik Nabi ndak kan cenoko umat Islam ko dah.
Contoh dia buat cik tanda Nabi politik. Ali, kau mai. Kau Nabi pindah ke Madinah ke? Ya Rasul. Malam ko sepakat wang Quraisy menconcang polo dayen ko Ali. Lalu ya Rasul, kami bangkit sudah Isa dengan Abu Bakar beko naik ke bukit. Lalu ya Rasul, laya mua wang menggontin tompek lolok dayen. Lai nampak dia wang Quraisy disangko dan lolok nyo tengah malam nyo kan masuk menggerebek rumah beko mendodos ke polo dayen ang pakai selimut dayen mua wang nyo lai ya Rasul. Indak politiknya Pak Dodo. Islam ko tidak mengharamkan politik. Maka paham yang tiba di tengah masyarakat umat Islam kalau lapo politik usah. Ustaz kalau lah suatu berpolitik tak balik amper. Iko paham-paham uang nan sosek ke bapak dan ibu. Luin masyarakat besok. Kok ujung jadi sampai ni kalau nak mendongau oleh undang dan sekali leleh. Terima kasih bapak dan ibu yang dimuliakan Allah. Mudah-mudahan bermanfaat. Segala ucapan tak berkenan, tutur kata menyinggung dari lubuk hati yang paling dalam, 10 sembah jari seboleh masuk kepala. Kami mohon dimaafkan sedalam-dalamnya. Terima kasih Bapak dan Ibu, mudah-mudahan bermanfaat. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.